presenta pa Tele Aruba, bo canal di futbol, conhuntamente cu Futbol Aruba. Anto prome nos bay duna bo tur loke a sucede den siman uno, round tres di nos Division Honor, ban p'e casnan comercial. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Bin check out Taco Bell su new Steak en Poblano Rolled Quesadilla. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe, ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, e sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Sigurá un bida. Sigurá bo futuro. Sigurá momentonan importante. Sigurá tur loke bida regalá bo. Sagicor Life, un kompania di seguro espesialisá den seguro di bida i finansas personal. Dear fortune teller, I have a lot of challenges with filling out my taxes and I'm getting a lot of fines. The same goes for SVB. And the bank is also requesting up-to-date financials. Could you please tell me about the future of my business? Okay, let me take care of it. Dear entrepreneur, we recommend you to contact our office to help you with these challenges. We have a professional and proactive team with a robust experience. We provide peace of mind so you can focus on your business while we focus on you. Y ora nos a bay duna bo e highlightsnan di siman tres rond uno. Manera nos a bisa bo hopi interesante e weekend aki tabata. Hunto cu mi tin e comentarista Ingeno Navarro cu ta bay duna bo tur e comentarionan despues di highlightsnan di cada partido. Djabièrnè arranca sali e partido entre ekipo di Dakota contra ekipo di Bubali. E partido cu tur hende kier a wak. E partido aki finalisa Tres un na fabor ekipo di Dakota. Golnan di Dakota wòrdu ta pa Woodney Jean-Baptiste, Juan Camilo Cervantes i tambe Nickerson Paul i e úniko gol di e partido pa Bubali wòrdu ta pa Antonio Faucet. Ban ku e highlightsnan di partido. ruim op. Esei ta e highlights di e partido di djabièrnè Dakota kontra di Bobali. I awor aki bo ta bai e komentarionan di Ingelo Navarro. Navarro, un partido ku hopi hende kier a mira. E dos ekiponan ku nos mester bisa, Dakota sigur invicto e kampeonato aki, Bobali ku ta den su momento. Pero un partido tòg ku nos por a verwagt Nos por verwagt mas di bo Bali. Kon a bai e partido? Raymer, bonochi, danki. Si, un partido hopi antisipá siman pasá. Dos timnan ku no a pèrdè niun wega topa otro. Nos a verwagt mas di bo Bali. Pero un bia mas Dakota a mustra ku nan ta e papá. Nan a mustra ku e kampeonato regular nan no a pèrdè. Awor aki den e famoso yamá Kaya Seis tampoko nan no a pèrdè. Tres gol anotá, Benji Maria drentando su forma, dos assist, pasenan entre medio tras di lomba di defensa di Bubali. Un Dakota, un Dakota bon seta. Kon abo ta haya e delantero di Dakota? Pasobra bo ta mira Juan Camilo Cervantes hopi velosidad, Benji Maria hopi velosidad, Woody Jean Baptiste hopi velosidad y djabiana bo por a not'é ku esei ta e problema serio pa Bubali riba liña defensivo. Mi ta kere entrenador técnico di Dakota den e caso aki Jonathan Lake lo haci su huiswerk sigur sigur pasobra e ofensiva di Bubali ta un hopi peligroso pero djabièrnè nos no a mira niun niun di nan haci algo cu nos ta bisa nos ta custumá di mira. Un tiro liber di Antonio Faucet a haci daño si pero Brian Morales completamente for di wega un Miguel Pombo cu apenas bo a mir'é. Dus mi ta kere Dakota haci su huiswerk defensivamente y ofensivamente bo por a mira Juan Camilo riba su brommer, Benji Maria riba su brommer, Woodney Jean Baptiste riba su brommer cu e consecuencianan. ku ta tin. Nos por a mira tambe liña defensivo di Bubali, un Hernandez ku normalmente nos a minta wak dos partidaso, pero den partido aki nos a mira ke ta tin basta difikultat. Si, mi ta kere no Hernandez so, Michael Tromp tambe ku a bin ta dirigi un tremendo defensa, pero no por a keda kla ku e delantero di Dakotanan ku kada bes e bala ta kai den nan lomba. Dus mi ta kere Bubali di e parti aki tin un suert pa hasi i mi ta kere esaki ta un eye opener pa otro ekiponan tambe ku si bo hasi buik suert kiko e resultado ta. Por bisa si mi ta kere proximo partido bu bali ta bin all by all pa nan por sigui riba e bon racha ku nan ta mi ta kere. No, sigur mi ta kere bon comentario di parti Navarro y djasabra naturalmente den e prome partido di djasabra bai entre ekipo di Sporting contra ekipo di RCA. E partido aki a finalisa tres dos na fabor ekipo di Sporting. Golnan di Sporting a wòrdu pa Joel Sanabria, Pedro Fernandez y tambe Ricky Hodge y e dos golnan di RCA a wòrdu pa Evander Net y tambe Jean Pierre Acevedo. Ban p'e highlightsnan di e partido. No pa bou di kapel. No, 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 no. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku baha na e kaminda i gol. No pa bou di kapel. No, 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 no. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku baha na e kaminda i gol. km/h. Gol. Y esey ta e highlights di e partido Sporting contra di RCA. Sigur un sorpresa pa loke ta trata siman tres di Division di Honor Oro. Navarro, bo prome palabranan con bo a haya Sporting y despues nos análisis over di RCA. Remy, manera nos a bisa siman pasá esaki ta un partido cu ambos ekipo tin cu saca punto mirando cu nan a bin ta perde nan respectivo partidonan. Si nos por bisa cu e score no ta refleha full con e partido, RCA dominando full e prome tempo, Pero di otro mano un Sporting sumamente efectivo cu cada chance cu nan a aprobecha un tremendo gol di Joel Sanabria sin tin cu hala mucho leu dje bala un disparo cu a sorprende e portero. Di otro mano RCA a bin bek bon den e partido cu un tremendo tremendo disparo di Jean Pierre Acevedo un liña den hoki nobenta pero cu ta hincando RCA e resultado cu ta hincando RCA den un skina hopi mas fastioso faltando shete partido dos dje e rond aki y cinco dje otro rond cu bo tin cu bay acumula punto. RC ta di un, nan asina, di un problema serio Navarro, perdiendo su ultimo cinco weganan ta caba di refleha no ta e RC cu hende conoce. Nos por a mira tambe cu biniendo bek buscando Chito van der Biesen cu ta bin di un karchi cora partido aki tambe ta bolbe ricibi un karchi pa hugada no deportivamente. Bo ta mira esaki kisas ta bin a base di frustracion. Salazar ta lesiona, Mozorongo ta lesiona, Mina ta lesiona. Esakinan ta bai pisa pa ekipo di RCA. Sigur sigur Rembert, un RCA ku ta no ta pasando den su mihó momentunan pero di otro banda mala suerte tambe ta kompañá nan ku e kantidat di leshon i kantidat di hungadó importante di nan ku tin leshon. Pero mi ta kere esaki no mester un excuse pa nan, RCA un club grandi ku un historia, un trayectoria grandi mester por sali for dje esaki. Ban wak kon kon nan ta nan ta nan ta sali for dje. Sporting di otro banda a a kolektá su promé tres puntonan. Mi ta kere no e mihó wega di Sporting pero si sumamente efektivo, dus ban wak. Tin dia no bo ta e partido cinico. No ta bo mihor dia, pero tres punto ta importante. Navarro, bo meta bisa tambe dos joya di gol, Joel Sanabria, tambe di parti di RC bo tin Acevedo, pero e hugada tambe cu bo ta mira cu Ashton Charles ta drenta di suplente, bin cu un hugada riba linea individual, bin cu un cruce, toch un hugada individual cu mi ta kere e ta un joya di gol pasobra e hugada den su totalidad ta hopi bon, pero un Sporting cu un otro cara toch pasobra Proyecto Sporting ta ta hopi interesa na comienzo campeonato cu nan ta papia. Awor tres punto contra di e tricolornan di Solito. Esaki bo ta kere lo por laga Sporting crece? Mi ta kere sigur esaki ta un edge pa Sporting cu nan por bay bek den nan seno y purba sigui cu e momento. Pero di otro banda si bo mira e gol aki e ta tipifica e momento cu RCA ta den dje. Siman pasa RCA a ricibi un gol asina aki contra Dakota na momento cu Rosto ta tepe e bala. E hungadornan di e defensanan di RCA mal comunicacion entre Christian y Rowan e bala ta drenta. Den hugada aki mesun kos Charles ta drenta crusa e bala, e bala ta fumble den un hungador di Sporting, niun defensa y gol ta cay. Si RCA a sigui tuma e tipo di golnan aki, e ta bay bira sumamente dificil pa nan por yega. Esey ta sigur. Comentario un bia mas di Ingero Navarro. Y ora aki nos ta bay pa break comercial y pa djis nos bin duna bo e ultimo partido di djasabra di siman tres Division Honor Oro. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba. Cambiando bida. Bin check out Taco Bell su new Steak en Poblano Rolled Quesadilla. Pay.away. Pay.away. More than just payments. Pay.away. Recharge your phone. Pay.away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.away. Pay your bills with Pay.away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Say Pay, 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 Pay.away. Pay.away. Download Pay.away to experience it for yourself. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Sea bo evento of bo propio hogar, nos di Hunter Security ta asegura bo proteccion na tur momento di dia y anochi. Na Hunter Security nos ta garantisa el control di entrada na bo negoshi. Tambe nos tin extra servicio di K-nine pa proteha bo cas y negoshi. Cinco aña di servicio dedica protegiendo nos comunidad cu integridad y forsa. Na Hunter Security, bo seguridad ta nos mision. Y awor nos ta bay duna bo e highlights di e ultimo partido di djasabra di Division Honor Oro pasobra tambe ta ta interesante. Partido bay aki entre ekipo di Britania contra ekipo di La Fama. Partido aki finalisa dos un na fabor ekipo di Britania. Golnan di Britania awor ta pa Steven Rua y tambe Caleb Jean Baptiste y e unico gol pa La Fama awor ta pa Tematu Macanzo. Ban p'e highlights-nan di e partido. Djis bay hinka chance di pone bateria. Ma kere ta mi zo bai. Gol. Bala. Nunca mas mi amigo. Esei ta e highlightsnan di e partido Britania kontra La Fama. Sigur hopi papiamentu tambe di e partido aki. Navarro, Britania un bia mas ta keda viktoria tambe den Kaye seis, un viktoria importante tòg kontra La Fama. Kon bai e partido? Un Britaniko a kuminsá un poko struf, La Fama saliendo buskando e e tres puntonan Reinbert, pero ainda bo ta mira ku ku La Fama falta algu. Di otro banda Steven Rua ta keda Steven Rua pa e ekipo di Britania sumamente importante, empatando e partido despues di un un gol di ekipo di La Fama i despues djei Práktikamente ta Britania a dirigí e partido. Tremendo kambio den medio tempu, sakando defensa, hinkando Coco aden ku finalmente Coco ta drenta e partido, Caleb ta drenta e partido i nan dos ta bai bira e one two punch pa kaba ku e partido, asina partido 2-1 pa ekipo di Britania. Navarro La Fama ta bin ku e entrenador Kevin Butler, sinku wega, un viktoria, kuatro derota. E ta papia pa su mes. Ya, sifra, sifra no ta gaña, sifranan ta papiando pa nan mes kon duru ke por ta La Fama, mes bon ke el a kuminsá pretemporada, mes bon ke el a kuminsá promé promé rònda di kampionato, mes malo ta bayendo awoki, mi ta kere sigur sigur nan tuma e wak den nan seno kiko nan tin ku hasi mihó, mirando e próksimo partido ku ta bin bo tin un Joshua Faro ku karchi kòrá, bo tin Walsh ku karchi kòrá, ke mi ta bai bira sumamente sumamente difísil. Di otro banda no imposibel pero La Fama tin ku kuminsá piki su puntonan. Britania tambe tòg Steven Rua hopi manera ta bisa hopi kandela, train hopi duru, bo ta mira su reflehonan tambe den partido anotando den tur tres wega kaba Steven Rua ta riba scoring sheet. Di otro banda mi kier a pidi bo opinion riba esaki, un Caleb Jean Baptiste ku ta refuerso di december pa ekipo di Britania, pero un hungador ku e tin asina hopi talento pero e ta keda hopi ke bala i bo ta mira ku hopi biaha ta bira selfish kaminda ku ku si e djis release e bala E kopa bira un hugada esencial di gol. Ya, mi ta kere sa ke director tecnico di ekipo di Britania tin ku bay atende ku Caleb Jean-Baptiste riba dje. Ta un ta un dje e partinan den su den su wega ku e por mehora. Pero di otro banda e ta yudando ekipo di Britania sin mantra e otro ta un refuerso ku e ekipo di La Fama lo por a usa ora aki ku nan a laga bay. Dus mi ta kere nan nan ta sinti aki nan. Pero di otro banda un Britania ku ainda pa ami personalmente no ta full den su ritmo. Hañando oportunidat sí, pero nan no ta kaba nan i manera nos ta mirando e kampeonato den den e lastu fecha di e ronda aki, ta Britania Dakota bo ta bai i si bo ke si bo ke hasi algu bo mester bo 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 performance mester ta hopi mas optimal. Dus e ta bira interesante, La Fama sigur den un zona ku nan lo no ke ta i mi ta kere amantenan di bon futbòl i e fanatikonan di Savaneta tambe lo ke mira otro. Así ta sigur. Mi tin kere un bia mas ta comentarionan di nos comentarista Ingelo Navarro cu ta duna bo e cosnan net net cu analisis tur di weekend di nos futbol local Division Honor Oro. Y awor aki nos ta bay pa e seccion tan gusta, Safe di siman. Rond uno siman tres ta bay pa portero di Britania Raizel Jansen. Bala. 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 Y esey tabata safe di siman tres rond uno ta bay pa portero Raizel Jansen cu sigur un tremendo salbada. Navarro abo troba un biaha mas como ex portero un save toch dificil mirando kiko e bala su movicion a haci. Mi ta kere si e e e save di siman aki nos a duna Raizel pa motibu cu e bala ta hopi den movecion prome ke esaki dje Raizel tambe den movecion bayendo e eskina contral y toch ta logra alcansa no laga nos bisa tecnicamente E save di mas bunita, pero efectivamente si el a yuda e ekipo di Britania. Pasobra el a per, el a, el a percura pa e bala no bañ'é. Corecto, corecto. Tecnicamente no e miho save, so kina nan con cu bay bin porta cu un man bo ta tepe esaki, pero efectivamente pa e ekipo di Britania por keda e partido. Sigur si esey ta ta save di siman 13. Awor aki e otro seccion tan gusta, gol di siman, cu ta bay pa e hungador Jean Pierre Azevedo di RCA. Ban pa e gol di siman. Y esey tabata gol di siman tres pa Jean-Pierre Azevedo Navarro, un joya di gol, un disparo violento manera nos ta bisa ora mi nara, un sambombazo manda con bay e gol aki. No, tremendo gol di Jean Pierre Azevedo, mi ta kere ki nan ekipo di Sporting por tuma tur e culpa riba nan, trahando un barera di tres hungadó, un tiki nonchalant, kerendo ke tiro lo no bay ta efectivo, pero di otro banda haciendo partido tres dos, hincando un span den ultimo minuto di e partido. No, sigur mi ta kere un tremendo, tremendo disparo kinan di Jean Pierre Azevedo, pues RCA e un tiradó di tiro liber nobo manera nos por bisa kinan, bo ta mira den pantaya sigur un joya, joya di gol. Y awor aki nos ta bay duna bo tur loke trata E resultado di e siman tres ka tuma lurgar. Manera bo sa ku e partido di djabièrnè. I awor nos ta bai duna bo e resultadonan di siman tres, tur loke ku pasa den e fin di siman. Djabièrnè Dakota a gana tres un for di ekipo di Bubali. Djasabra den e promé partido Sporting ta sorprende e trikolornan di Solito ganando e partido ku tres dos. I den e ultimo partido di djasabra Britania ta gana dos un for di ekipo di La Fama. Pues esei ta tur e resultadonan di siman tres. I awor aki nos ta bai duna bo tur loke ta trata e standing te ku awor aki ku Dakota na promé lugá ku nuebe punto, sigui pa ekipo di Britania ku nuebe punto, Bubali na di terser lugar ku seis punto, Sporting na di kuater lugá ku tres punto, La Fama na di sinku lugá ku sero punto i RCA na último lugá ku sero punto. Pues esei ta ta e standing te ku awor Navarro, e standing te ku awor kon bo mes ta esaki? Ya, manera nos a bisa, sorpresa a kai den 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 mihó yamá Kaya seis aki ekipo di Bobali tòg ta buska un manera penetrá den den e kuaternan Rembert, pero di otro banda Sporting a a hasi algu ku a kuminsá kolektá su tres puntonan i buskando kaminda pa bai ariba. Dus ta bai keda interesante den último dos fechanan ainda nos tin un rònt mas pa bai, dus nada no ta disidí ainda, pero sí ta importante kon e dos último partidonan ta terminá. I awor nos ta bai duna bo e fecha di e partido, e próksimo partido ku ta bira dies di aprel. Pues kòrda bon, dies di aprel bo ta bai ekipo di RCA ta bai topa ekipo di La Fama riba un djabièrnè i djasabra den e promé partido bo ta bai ekipo di Bubali kontra ekipo di Britania ku ta bai bira un partidaso i den e último partido di djasabra bo ta bai ekipo di Sporting ku ta bai topa ekipo di Dakota. Kòrda bon, tur wega ketu bai ta sumamente interesante ke men di aki banda kaba nos ta bisa bo ku ta bai tin un break kòrtiku. Pero no lubida di ban bishita nos futbol dies di aprel y diesun di aprel pasobra e partidonan aki ta bay ta sumamente interesante. Navarro un bia mas masha danki pa acompaña mi den Highlights cu Telearuba y nos ta mira bo te den otro ocasion pa asina nos duna bo tur highlights di siman cuatro Honor Oro. Te cu otro bia.